ndibhalelwe ngu-Anonymous uthi mandinibalisele. Uthi yabona laa ntetha ithi uzochanywa kanye ngulo umaziyo umntu. Uthi lena ndiyenzayo ke into. Uthi ibuhlungu into endithethe kumakazi wam, but andikwazi uba ndisuke kule nto ndiyenzileyo because kaloku ndiyayithanda le ndoda. Uthi mandinibalisele uba kwenzeka ntoni na. Uthi mna ke ndikhule ndihlala nomakazi wam because abazali bam xa bakhe basweleka ndisemncinci, ngoku ke ndikhule inguye nje umama wam. Uthi hayi ke yonke into ibihamba kakuhle. Ewe shem yena ebendihoye ndithengela yonke into endimda esikolweni endihoya ezomntana wakhe. Uthi yonke into ibinomali, ndakhula ndamda ndaqala ubona abafana. Ngoku ndibona abafana ke besendithandana nabafana, umakazi wam ke bengumntu othi hayi ungaba nabo abantu but ke ngoku uhambe uye ekliniki uyotofa nananana uphume kwinto umntu ndifuna ukumitha ndifuna uqala isikolo. Uthi umakazi wam ngumntu open like ndikwazi ukuthi ndivule ithuba ndithethe ngabantu bam kuye naye thethe ngabantu bakhe kum. Uthi hey umakazi wam lona ibingumntu othanda usela ngapha kwakhe ibingumntu othanda utshintsha ama-boyfriend. Uthi apha endlini bekungena lokhu uphume lokhu ungene lokhu uphume lokhu. Uthi phofu ndingayahoyanga mna uthi isicela uba umntu makenze into ethandayo emzini akhe. Uthi lihambile ixesha umakazi lona caba waza nomntana omncinci ongu-Ben 10 kuye. Uthi hey lo Ben 10 sana wathi engena umakazi naye emnyango esithi ngumntu ke uyabona itayipi yam lena makazi uzenayo namhlanje. Uthi uBen 10 ihlobo wayemhlengana ndimbona uba yile mbewu ntyala ngayo. Uthi uboyfriend ke wangena wahlala phansi wambulisa naye wambulisa. Uthi waqoma inhliziyo yakhe ishaya ithi gugugugu ngalo mfana lona. Uthi wayiqonda irongo lento lakha ifilayo but akayazi uba isukela but ikhonda ifilayo ngumfana. Uthi nendlela wayemjonge ngayo umfana naye wayembona uba lo mfana indlela andijonge ngayo I'm sure uyathetha apha ngaphakathi kuyo. Uthi hayi ke usukela ngoko nam ndingazazi uba nanditheni ihlobo endandinxiba kahle ndandinxiba izicebhe ndandinxiba o-tight. Uthi hayi ke ndiyintombi emilileyo mna iimpunu zazivela zithi. Uthi umfana wesixhoxo efikayo ajonge kum ndibe nqoma yale nto ndiyifunayo mosiko nam ndiyakuthanda but sasiyazi uba le nto senzayo irongo. Uthi hayi ke kwenzekile uba umakazi wam athi uyahamba uya kwibhizinesi what for 3 days kwenye iprovince. Yaqomba you know what eli thuba liloba ndilisebenzisa. Uthi ndangena ku-Instagram ndaphetha umfana cause sendimazi igama lakhe. Ndamphetha ndambona uba okay hayi mani umfana uyajima ngumfana oyejimini ngumfana opholayo abafana abapholayo. Uthi hayi ndimlayikele yonke into yakhe enza bazawunotice. Uthi ndilike everything. Uthi hayi ndaqomba okay andihoyi mandimlinde kancinci. Uthi ngephele ne-10 minutes umfana walakha ezam ipicture yena qala. Uthi nandisexy ukufa ke ku-Instagram wam. Uthi walakha ezam yena qala back ndaqomba you know what ishubile kule nto ndiyifunayo ngoba ndifuna le-attention umfana. Uthi andibulise athi hayi ntombi nguwe lona ndiyakubona wasemhlophe ku-Instagram. Uqomba lithi ndim yayi nami ndikubona umhleshe ma umhleshe umakazi ofumene umuntu apha kuwo. Akena ke hayi uthetha kanjalo mani ntoni nayo ndizathi umuntu omdala ngoku. Uthi bendiqomba yabona uze pointini ke ngoku wenza le nto ndiyifunayo uze pointini. Uthi umfana wathi you know what hayi efuneka ngixoxa sidibane mna ke ndiqhele izomntu ndikwazi because ndiqhele ukubona nje apho endlini ndiqhela ngothetha kwanawe mos. Uthi bendiqomba uthi umfana athi hayi untombi lo athi hayi don't worry sodibana ngomso ndifree. Uthi aqele ilocation basodibana phi nam mind umakazi wam akekho andisumakazi lo uhambileyo. Uthi hayi ke badibane nyhani kule location yabo. Uthi hayi ke kufike kuncokolwe kule location ke kuyancokolwa nje uba yabona okwakazana yonke into uba wena ngowaphi nani. Ndiqhele ukubona ufika nomakazi wam nona abemxhala ke uba hayi ubhizi nomakazi wam ntononi but akawe age yakhe umakazi wam umdala ngaba mama bathanda izinto uyombizileyo nani. Uthi hayi but ndiphandlwe nguwe kutsho uBen 10. Uthi but ndiphandlwe nguwe man ever sesindibonela ndikwazi noconcentrate kakuhle bafana. Uthi ndikwazi noconcentrate kakuhle ever sesindibonile no. Uthi nandiblasha nendisenze nje ndakaphela nophendula ndiblasha umfana ndimbonisa uba ndikuyo. Uthi hayi ke andikho bethile umfana wathi umfana hayi ke it's fine goduka ntombi ngosekulate no ndakubuza umakazi wakho. Athi ntombi hayi kaloku umakazi wakho akekho. Athi umfana hayi akekho kanene umakazi ndimlibele yathi you know what mandokuphushe man ndenza sure uba uyafika endlini safe. Uthi hayi ke wandiphusha xa sifike endlini savula igista ngene endlini xa singena endlini uthi andazihamba kwenzeke nto ndabona umfana athi ke ndiphushele ebhedini. Uthi emveni koko zasa ethi ngathi akho into inzekile ngathi sinormali. Umfana wathi you know what singaphinde siyenze lento esenzileyo intombi wathi singaphinde siyenze lento esenzileyo irongo. Wathi if ufound out thile ubani ubiza igama kamakazi ke what if ufound out thile lento esenzayo uthi sinone into emdaka leba ndibhizi nomakazi wakho phende bebhizi efama ngumama wakho lona. Uthi hayi ke ila regret after wenze into emdaka uqombe you know what ndiphinde ndiyenze sicimba iphelele ke apho.
uthi abuye kumakazi abuye sebiza umuntu wakhe ke uba makaze somphathele impahla umakazi lo uthengile ke kule ndawo ekuyo uphathele umuntu wakhe lo uthi ake azi umuntu wakhe cabanga umuntu wakhe yafitisha nomakazi eromini uthi intsini yayingiphethe because I was like hayi bo this guy ithi kanti akwenza kanti uzobe sibhizi ngaye this weekend banaxela uba you know what maniphume kule nto uthi umfana wafitisha impahla zakhe wamkhapha umakazi ba-happy umakazi nambomba uyagroma no-happy lo mfana umenza happy nabenqoma nami ndikulo mfana ukwenza happy uthi hayi ke evasinsideni ke ngoku umfana amane ne-Instagram uthi umfana amane ne-Instagram kum endibuza umakazi uba yentombazana isisu sisuka phi uthi adonamazi wayengasichazi esithi akakho ready to talk about it kwathi umakazi baba wamyeka ke uthi umakazi umququzelelile ke emhoya as umuntu omithiyo ngosebenza yonke into emenza yonke into emhoya kwabe yazi yena uba umuntu seyindoda kamakazi and usebhizi nayo till today uthi nendoda endandisiya kuyo indikhuphe ndithini indoda manje ulala kuyo efletini ndibe ndiyazi uba ndibhizi nofana lo kamakazi uthi ndithe xa sithi inyanga ziyahamba ndiphaa ko-5 months ngamnazana ethi bendihlele efletini heyi sibona umakazi engena egeyithini andibani nomntu ofunela bhek noba uzothini naye emfaneni uthi umfana wathi mandizimele phantsi kwebhedi imagina ke into yomntu omithi ofuneke zimile phantsi kwebhedi zake ndikwazi ndamxela bani uzimele phantsi kwebhedi nandinesisu uthi waphuma kumfana eyohlangabeza umakazi lo uzayo umfana uthi ndiyabava ke phambi bathe uba wale ntombi uyifihla apha endlini wale ntombi uyifihla apha endlini because ndiyaba kuthiwa wena okuphuma ungena nentombi apha uyibona uba ngubani le ntombi ilapha endlini uthi heyi ndandicrosse ii-fingers like this uba angangeni uba yini ndizawubona le nto ndiyenza imdaka kangaka yini ndizawubona uthi andiyazi uba ndifike njani kwinto yoba bebhizi nomntu kamakazi as a result loo nto leyo ibe nee-consequences ezingaka because ngoku silapha nje zezinto bendizenza uthi andiyazi uba mandenze njani uthi andiyazi mandenze njani but ngoku ndithetha nawe njengoku isisu siyakhula and izawuvela le nto andinoba ndimnxelele kanjani because nomntu ndimphoxela uyafana nomzali kum andiyazi guys uthi ufuna ucetyiswa nini uthi ucela nimcebise uthi ucela nimxelele uba amxelele kanjani lo makazi enze kanjani nawe uyayazi lenze leyo it's very wrong but akayazi uba ayichaze kanjani because uboyfriend lo akakwazi umyeka. If you have stories guys and you want to hear more of these stories, make sure you follow Isha, make sure you subscribe to this page and channel, make sure that you stay tuned ubukele the whole videos and other videos, and leave a comment, thumbs up, so that every time I post a story, cause us born.